Весе православной пазнэнь кемицятне ушодыть тештямо васенце умарьковонь Спасонть. Сон лемдеви медень. Кортыть, самай те умарьковонь кемнилееце чистэнть мереви ярсамс од медьсэ. Ды нама, весе пазнэнь кемицятне кандыть течи те лезэв ламбамо ярсамканть храмс. Ванькс коштось 40 мучеников Севантийских церьковасонть пештязь дивавтыця медень чинесэнть. Ломантне ютыть покшчинь службантень, тикшень, цецянь ды маконь прянь пусмо марто. Пазонь валонь кандыцятнень ёвтнемаст коряс, медень светямо коесь кодаяк апак сюлма покшчинть марто, конань тешти те чистэнть церьковась. Церьковань канонтнэнь кувалт, медень Спасонть видестэ лемдеви происхождение честных древ животворящего креста Господня. Те покшчинь историясь туи библейской шкань ундокстнэс. Течинь праздникесь шачсь кунара кунара. Зярдо ломантне пек ламо ормадо ульсть, а те ков те, августе. И ульсь традиция велестэ велес, ошсто ошс канднемс крёст. И те крёсте поклонялись, моравтсть молитват. Вот, и тень марто исцелялись те крёст эйстэ. Крёст, кода мерить, животворящий. Вот. И взять ломантне те праздник тем сакшность, сынь озность пек и верась макссь тенст, павась верась макссь тенст, орматнестэ освобождение. Те чись истя жо ловови Успениянь постонь ушодксокс. Те православной ламочинь постнэнь ютксо вейкесь, конась алтазь Богородицантень ды сонзэ Успениянтень. Секскак коензэ кирдемс стака, стака, ялатеке пек ламбамо. Эдь медесь пек паро постсто ярсамопель. Те чистэнть коень коряс паневить медень пряникть, мак марто прякат. Те пост моли ровно кавто недлят или кемнилее чи. Пост пек строгой. Те пост приравнивается Великая Четыредесятница. Вот, и, ну, мезе ярсамс. Конечно, сейчас это ламо эмежде, ламо ярсамопельде, зярдо тосо косо а ешь животное жир, а ешь лия мезть. Так что можно пек ладс поститься и ярсамс, ярсамопельде сейчас ламо, вот, ламо овоща, ламо фрукта, да. Вот. И, конечно, эряви молемс церькову, обязательно молимся церкову, те нежительно исповедоваться, исповедоваться и причащаться, вот, чтобы и душаньки, и вайма боженьки илякт араль. Мон арсян штобу ломантненень шумбрачи, праздник марто, и тяськадынды молитва тяськадынды шканть, тяськадынды церьковантень. Ознодо и поститься по мере возможности. 40 мучеников Севантийских храмсонть те чистэнть умарентень а ков прамс. Састь ламо бажицят светявтомс святой ведьсэ те иень од меденть. Ломантне кемить, те аволь ансяк медень чанстямо истя жо эсь прянь баславамо. Покшчинь молебенэсь служазь морго лангсо уш весемесь, мезенть туизь мартост. Ды вана сась шка светямс веденть ды од меденть. Благослови достояние. Чачосыне, кодамо света истя праздникесь, кода душа минек радуется, минек тянет тев, а чачо истямо чись минек, кодамо светлое, истямо вадря, и минек душась радуется, что минек чачо истямо сынек праздникентень, те пек покш праздник, а чачо еще начало Успенского поста, двойной праздник, чачо. Осветили медентяк весим, чачо сатанука, мы все с семьей, мы все сядем за стол, весе, отметим медовый спас, свежая медь, карматанук, ярцам весень, и остальное все осветим весе, и будем угощать. еще соседей еще будем угощать еще те медсэнть. Медень Спас те истямо покш чи, косо кеместэ сюлмавить христианской ды ламо пазнэнь кемемань койтне. Спасось секскак лемдеви медень. Умарьковонь куншкасто весе мекшень кирдийтне ушодыть качадомо ламбамо те ярсамопеленть. Икеле шкане кортыть медень Спассто кажоськак медте ярсы. Екатерина Евстигнеева, Константин Соколов, Од пинге программась.